Apat sa... Yan, okay naman kasi yung naman. Hilain mo nga dyan ate. Patse, patse. Masaya daw. Patse, patse. Patse, patse. Dunge. Isa pa. O, sige. O, sige. Yabang mo, Bel. Kaya nga tuloy-tuloy mo na yan eh. Bakit ba, Bes? Ala, ayaw siyang bigyan. Ay, kawawa! Ala, kawawa! Ay, kawawa! Ay, kawawa! Ala, kawawa! Wala, hindi siya binigyan ni Mengay. Wala, kawawa. Andyan lang yung papa niya, kaya abang na. Hello? Hello? Hello?